Karbi Anglong lapen Karbi arat do-an aphan Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen ningkan kimi ahirjume akardom pajirlo, kardom. Lapen kevangbom Rongker Karkli labangso ahirjume sitame kedo-an a-Karbi arat aphan Karbi Jutang Asong pen, asong ahin pen hirjume pajir chole thorlo. Anparta non nangkeleji labangso Arkoi achiklo niphai 13 pen kechengpon Karbi atum khei arong aje mate National Festival kehokpon Hacha Kekan chengponpo. Lasi labangso Hacha Kekan Karbi Anglong chot kali, Karbi pu-an havar amei kedo-an pen chenglok asong kedo-an, Karbi khei amtang asong do-an, arongtin arutin, rong asar rup asar bangphutin sitame labangso Hacha Kekan arong aje kepachun-et kepachunponji aphan bangphutin ta bor-iponpo pusi Karbi Jutang Asong pen ning theponlo. Lapen kejutsi kadokave aphan ningkan kimi ahirjume, Rongker ahirjume, lapen Hacha Kekan ahirjume pajir tu thot, kardom.